Раҫҫей Президенчӗн 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи указӗсемпе килӗшӳллӗн Росреестр умне ҫӗрсене шута илессине лайӑхлатма тӗллев лартнӑ. Паян вӗсен анлӑ канашлӑвне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Пӗтӗм тӗнчери банк 189 ҫӗршыври предпринимательсен ӗҫ-хӗлне тишкерсе ҫулсерен ятарлӑ рейтинг хатӗрлет. Пурӗ вунӑ индикаторпа хаклаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – пурлӑха ҫирӗплетесси. Раҫҫейре ҫак кӑтарту икӗ ҫулта 46-мӗш вырӑнтан 12-мӗшне ҫӗкленнӗ. Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗ ҫынсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерес енӗпе Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Хутсене Чӑваш Енре пилӗк кунра ҫирӗплетеҫҫӗ. Раҫҫейре вӑтамран 9 кун иртет. Республикӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен Росреестр ҫӑмӑллӑхӗсене те унта кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем управлени ӗҫченӗсем патне кӗме черетре ларса вӑхӑта сая ямаҫҫӗ. Электронлӑ ҫӑлкуҫсене те анлӑ вӑя кӗртеҫҫӗ Росреестр ӗҫченӗсем. Документсене шута илни, пурлӑх чиккине палӑртни, ЕГРП тата ытти формӑпа справкӑсем тутарни йӑлтах электронлӑ майпа пурнӑҫланать. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен электронлӑ документсене те йышӑнма пуҫланӑ. Спутник тытӑмне хута яни те витӗм кӳрет. Кадастр инженерӗсен ӗҫне ку меслет самай ҫӑмӑллатать. Республикӑри пурлӑх геопорталне 1719 ял-хула кӗрет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев управлени ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫар ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч пулнине пӗрмаях асра тытма сунчӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов, Республика.